Tommy de Harald Teesson, Bello Vaher! Pärane. Ütle mulle ühte asja. Mida peaks Poit tegema, et jalga niimoodi oot, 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 oot. Miks mitte? Minu meelest Koit laulab niivõrd kenasti, et tal ei ole mitte mingisugust põhjust suur tänu oma elukutse kahetada. Aga jalg kaela taga, mõtle, kui hästi see veel kõlaks see laul. Aga igal ühele ma soovitan tegeleda kehaliste harjutustega, natuke käia jõusaalis, peale seda kindlasti venitada. Ja kindlasti, aga, rüht ja kindlasti tervislikult toituma ja loobuma igasugusest mõnuaine tarvimisest. Super, Eston, aplaus! Aitäh, Vello! See oli kontiseta mees, Vello Vaher.